Ar ddiwedd Adran A yn y papur arholiad Uned 2, bydd cwestiwn golygu, an editing question. Mae hwn yn debyg i'r papur Unit 2 yn English GCSE. Mae'r cwestiwn golygu yn werth 5 marc, neu 7% o'r papur Uned 2, neu 2.5% o'r gradd gyfan. Dydy 5 marc ddim yn swnio fel lot o farciau, ond mae 5 marc yma yn bwysig ac yn hawdd i'w ennill, os ydych chi'n deall y pethau hyn. Yn y cwestiwn golygu, bydd rhaid deall y Gymraeg ar lefel y gair, ar lefel y frawddeg, ac ar lefel y testun. Deall y Gymraeg ar lefel gair. Yma, bydd rhaid gwybod am rheolau sillafu a deall geirfa eang. Deall y Gymraeg ar lefel y frawddeg. Yma, bydd rhaid gwybod am atalnodi, cystrawen, sef sut mae'r frawddeg Gymraeg yn cael ei roi at ei gilydd yn gywir, heb idiomau Saesneg. Ac yn olaf, deall y Gymraeg ar lefel testun. Bydd rhaid gwybod am cysyllteiriau, cysylltu brawddegau a chymalau yn gywir, amser berfau. Gwiliwch y podlediad nesaf i ddysgu mwy.